Mitsamihuli mdjini. Ewa, sayi, sayi, sayi. Saweni. Saweni harumwa ye mbude, kapitala ye mbude. Ewa, harike wela. Wela. Wela harumwa ye Mitsamihuli. Ah, to, to. Uziyo. Uziyo harumwa ye Mitsamihuli. Ongo mladju, ongo mladju. Ongo mladju. Ngozi harumwa ye Mitsamihuli. Funga harumwa ye Mitsamihuli. Fasi. Fasi harumwa ye Mitsamihuli. Sadjeni harumwa ye Mitsamihuli. Ena mdje mwela. Bangwa Kuni. Bangwa Kuni harumwa ye Mitsamihuli. Djomani. Djomani harumwa ye mbude. Shamle harumwa ye mbude. Djini Elenje harumwa ye mbude kwezi. Amnike kwa. Faifa harumwa ye Mitsamihuli. Mandza harumwa ye mbude. Duniani harumwa ye mbude. Kurani harumwa ye Mitsamihuli. Awa Mafsanko harumwa ye Mitsamihuli. Songomani harumwa ye Mitsamihuli. Kuwa harumwa ye mbude. Mbadju. Kila mwembo adju kwezi harumwa ye Mitsamihuli, bomzeshe. Mwembo ambwani harumwa ye Mitsamihuli. Uvuni harumwa ye mbude. Mdjana harumwa ye Mitsamihuli. Mbude ya Dimani. Bomzeshe, tsekela uleno ha. Mali harumwa ye Mbadjini. Mtsangadju harumwa ye Dimani. Irohe harumwa ye Wadjini. Mandzisani harumwa ye Mbadjini. Vungu Dzivuni. Buni harumwa ya Mahame. Buni harumwa ya Mahame. Luwani harumwa ye Bambao. Mdjini hatru Dima kwezi harumwa ye Mbadjini. Maweni harumwa ye Dimani. Ewa, daula. Jeyo, daula. Ari yako. Sandzeni harumwa ya Mahame. Mdjini Mbadjini, harumwa ye Bambao. Ya uladju, ya uladju. Batsa harumwa ye Mitsamihuli. Dzahadju le Itsandra. Mkontsi wa mdji. Réalisé kula, pardon, Mbadjini. Réalisé. Mkontsi wa mbaba. Mkontsi wa mbaba, zizi tsanu. Wa mdjomba mwinyi harenge. Renge pvanu pvaha inu ndo ulinda. Wadzadze hatru wahalezi, rwatimizi, ribale ripvebe ndo mesa idja. Apvo karikula tsa wakati. Ha? Kotsi bora hunu. Ni roho juani. Sawa. Ayi. Zinu ngwe mna zantsi wangizo désordre kazisi. Katsura mbuwa, zinu nda zipvi, zinu nda zipvi, lo muhimu ndo ziona. Nde dhahabu. Furaha bale dhahabu, ha? Wedi mdzadze. Ndo wadzadze. Wadzadze, yani. Ninge mada mnekao ngamdungao makatanu ngasi huna bibi harusi. Milheri, ili mwenese ni zindru ikao ndizo yazipanga yapvo shao, bwana harusi wahahe shamba ngamwona namna ikao ngapvo samivu, yapvo ze ndrongoo wizo namna zahantsiwa, kazi zahantsiwa namna tsaila ya ukaya mshinde mziwone namna ikao, deheli ya kabla zihantsiwa sha ama, ngadjo rengeya mbaba hanu razihundriya, rengeya pvo ngamzidungao kawaida, rengeya pvo, ngamdjo zitsaha wanyi ha wanyi. Na ngamdjo redjei ngoni nende nangaliye uhusu ze nkandu. Mana ngizo hunu dju. Ah, ngarambao. Vas-y. Na mbezela hunu djezo neho, mana. Mbise zili izo. Kazi ya kartujara wale sanuru, wakaya. Almuhimu zile makartoni izo wanyi ha wanyi, la yundjidu wone mandzisha lo yapvo. Mwedjeleza. Mana zinyingi zo makartoni. Nge yapvo. Sina vijana. Sina vijana. Wala udje hunu. Pablo, reke pvale. Ye ma, siko to koloni ila. Ye marashi, ye mbagula unike. Pvanu tsi hamba mkarafule bakera, wenu wezo kayo, ni bwana harusi. Kana kasi kayi ni ravura izo, ya kaza inu. Akande hahe, inu na sunu. Yende ya hiyo. Aliko panga ujana yeye. Kazo panga ni bakwera. Kazo panga ni bakwera. Sina zizi, man. Shakija kade na hini. Ewa. Yoto shaji, hamane sho. Ya, ngomontso hula. Ena mazi hetsi lantsi ngenje. Nge madje mekao angalizi kao makatanu Sam Djuhani si pia mshele wandru. Amini kaya hena mze madasi, danzo de siku wa djana. Haka ubunga ngayo hangayo uhusu ye mashuhuli, yaani kao ne mashuhuli ya he mwananyasi Bakar Ali. Acha directeur, kajo kirike kuja hiyaje na hali. We, ola djomba, ole mdjomba ule pvanu tsicha sana ngo. Basi, kapvatsi mushkili, marahaba chef. Inge yenga madam mdjono kaya, ni shuhuli ya mwananyasi Bakar Ali, na mdrumshe wahe Ummi Lher, inge kawaida kila lanse manga mzidjuwao. Yabo, bien sûr, ye zindru zinu zo ukaula bibi harusi. De upango zinu zinu ili huzibali ya hakusheya bwana harusi. Wamakatano ngaridjuna huna bibi harusi, ye mama meka mono zinu ngasazi halwa. Ame makatano wazee wa sawa roha. Wadjuna hula bwana harusi. Yabo, ngamdjo ka mdzima iho, yadunge, eridjo ka iho sisi ngara contrôler zilo hunu, waka ngarisahao, mtsidjo pvenya hata. Mtsidjo pvenya hata, ili mana ikao, yabo ye Marco, technologie yo henda na udjihanyisa, bien sûr, ili haugabili zindrongo, parce que mahala udjo rate kalima au mahala watso rate marongo, pvenge makatano, wadzadze ngadawo na urekebeshe zahawo. Ama raha wadja kao za ntsindo, uhusu ye zanu ne zadunga, mdru mwenesani shara kwa za ntsindo. Shado tumenesani zile kao ne zilio pvanu, ikao zinu ngazitulwao ho garini. Ukaya, zindru tsa zinu ngamzionao, zandisa pvahiziwa, pvenge mmono ze nkandu, mwone ne zadunga. Apvango onde mazati. Zo tomate zende zaiva hivi. Kama nzo mangala zi birika ila, laziwa, ilo pvala. Lene emna bidon. Voilà. Pvenge yabo, mtsirohe, harumwa ye, ukaya raha ndja mwenesani izanu. Raha ndja mwenesani izanu, sha mtsungu mwenesani, zini kauli za sasa ntsa zilo pvanu. Ukaya iza saya, ngaza tsoma na hundra djina, ukaya ngamdjo kai place. Iyo Samivu. Apvaha emna Junior wo iyo, zo de zinkudu. Zo de zinkudu. Zo, de kuka mtsiziona shizo zinkudu. Ngapvo, ezi ziro, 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 ziro. zende na utrilwa harumwa ele gari lila la Anse Mgomoa, spécial ikao we hakantsi ado pvarenge zindru djo kazi dziro. O, ngapvo tsainu raha kidja pvahiziwa, pvenge apvo yo, zo wakati zo nunga. Wale, ya congélateur tsayi la star. Pvenge apvo, wakati inu ngamdjo na tsahe mala zanu zilio. Anangalu mala zanu zilio. Ili mweneseni, ama ngapvo tsa zinu. Radhi mazo, zontsi pia mweneseni zo. Sheleka ya kadja wahi maziona. O, zinu kale peshe. Ngaridjao harumwa izanu. Amla mweneseni mala zanu zahantsiwa. Mdru samihi ka ngarongoa ho lemevu, ka ngamdjana ukaya saa 10 za tasi ndo wakati rakahundra wakati rivumwe, ridjuha saa 10 tsena na mwedja, ili rirenge asubuhi, hata baraka djasiuha. Pvenge apvo, mwana saoni. Na mzivuriza mwe izo. Iho ndiyo. Iwo ni pia pvambo. Uwo petsayi. Ewa. Wona mabakuli wala watu wa pia wala. Ngapvo wanu wa. Ngapvo tsazi nusona mabakuli. Yanu ngwa kazonda ba. Wanu ngwa kazonda ba na mabakuli wanu. Yani, zakate. Grand Haroun. Wa, sibanya kar tsingo mwenesani. Tsingo mwenesani. Makati rilo nawo ye radio na technologie wasa wali waswili na wongwe ndawo na ubitsa namna hezi ndo tawo ndo kuzinda kwa usiku wa leo. Ngarona we mabakuli ya qualité, e namna ikao. Yala, sa filmwa pia. Radio Marco Technologie, e makati ndawo. Pvanu kapvatsi hata djo korate pvanu pia, sa zifilmewa. Wangalizi, ngamwonao, wenda wo Radio Marco Technologie, ndojitahidi zao, ili wadodjuza, o, wanu pvondze, na he, zende, mwisho wa dokteri. Funda tubani hasa ndange place, waka hasa nrambuwa, na ukaya, mtsushinda hata natamka, ukaya pvanu. Ngamdjuwao, namna ikao ndehila ndo washelewa, ntuka rashelewa na unono, wahaka pvatsu mzingo, harumwa mdji wahatru wakati yanu. Sha nde tsena tsena ukaya ngasi harumwa, mwenesani heshima yahe karamu ya Ummi Lheri ikao mdizo yazipanga ili hahundra yawe, hahopvosheya bwana harusi wahahe, Ababakr. Wakati ndanu wayo, wazazi watukufu na uhala ezindru hambapvi hambapvi, ili bwana harusi. Lavo mrenge fundi Asumani, journaliste, Marco Technologie. Ah, journaliste fundi Asumani. Ah oui. Ridjibiwao hau nzuri, namna ikao, ndo wazazi watukufu, wendeleao, hau zingara ndo, eze shughuli za emidji. Leo tarehi 13 yaho mwezi wa août, ndo siku ikao eshuhuli inu ngendo nafanyishiha hunu mdjini Ndzauzi. Hama de namna riwonao ye Radio Marco Technologie watekelea ili waronese enamna ezindru ikao zohenda. Ngapvo zinu wadjau, ngapvo zipvahizwao harumwa bisi, hukaya wandru kwanoshinda wazibaliye, nana wadjau, ngapvo zisa zirapva no wanaume. Mami, na sasa ya kawagada. Na furaha. Mtomo mwana unono, ha? Filme wandru wadja mashuhuli. Yapvo kartsu filme zindru basi na tayari uoneso wandru washangiria. Yapvo tsoka mapvo, yapvo katsafanya, yapvo katsafanya ndro. Zindru zo kazina kaudjenda. Kazina kaudjenda. Lazima ziralo la fois. Wanu, apvaha ndraha kwadjashinda waranje ze ndrongo pia. Raha kwadjashinda waranje ze ndrongo pia, sha pvo utsimwenesani namna ikao de heli wanu wasawa hafili ha kabisa ha urekebesha. Kaya zinu zindru ikao ngazidjo kutsaha ziralwa. Apvo zo handza zilekezi wandru tsidjo tri ha hondziani. Besho akapvatsi upepvo, ama hawa ngiyo ndjema kabisa usiku wa leo inu. Lidjuwa lifiltreha, kalitsi kali. Kalitsi kali. Ye mvua tsena leo kaitsi ya madjana yakaufanya menace. Sha wadjau, zindrongo de heli ilo ilo. Yapvo raha kapvatsi taabu tsoko yontsi. Pvenge pvo, hamarasa ya nyuma kondji ya pvaha harumwa ye page. Bonesa makaya ngaridjendao harumwa huna, harumwa daho la huna bibi harusi Umm Lheri Mwinyi, mdjuwao hanyu ntsi pia. Na ukaya leo de ze ndjema zahahe, zidjo djendeya owasaya wabakisha. Mwenyezi Mungu awadjaanliye ziwahundre hawontsi pia. Ha? Wandru ikao makati yanu, wakamino kaya nganyi pvadzima na ninga midungao. Apvo ndo ntsoro mbele ya kazi ni ndjema. Apvo ndjema ono mbele ya hena mdzima ya zihundre. Apvo, marombe ya Mwenyezi Mungu, insha Allah Taala, owabaki ziwahundre ndjema mada zinu. Pvenge apvo ndo tsonesa. Na ukaya inde hishima ya Umm Lheri, ikao ngadjo ralwa ziwe haula bwana harusi Bakar Ali, rimdjuwao na ukaya wo e bwana harusi wahe eshuhuli inu ikao randzi ndo usiku wa djana mwidungu ngayo hangayo, randzi mitsana hundre masihu, reshelewa pvanu tasi. Epvenge apvo lazima ritsipvenye, rimweneseni zikao ne ziburahani hao. Apvo ngam amini ukaya nyi mla mwe page. Apvo makati yanu wadzadze ngwendao na urekebeshe mapve hao, epvenge wazee makati yanu ngam amini ukaya wasa ngwadjihundrao hula bwana harusi, djuma uhamba, shindo antsisha hao. Apvo lazima ye page numéro 2 isa ngedjihundrao iyo. Nge yapvo, sisi ngasi pvanu ho mwenesani zinu. Ukaya nge bidiyo zinu zontsi pia zipvire harumwa e page yahanyu ili mzidunge ngayo hangayo. Yapvo owa mila nantsi, wadjodjuwa wende harumwa e page numéro 2, ngwadjo udunga ezi loiho. Sisi wasaya ikao ngaritsaho rone ezana, aka zinu ngizo muhimu ezana, ukaya ili nyi mlo iho, makhsusi nyi mlo iho, mdone zifanyishihao. Mdone zifanyishihao, mtsidwe zishiya bahi, ukaya hale mraka uzishiya, apvaha Mwenyezi Mungu hadjaaliya masuala yanu yadja, hale zifanyishihao, ngamtsengo kama pvala nyinyi pva nyinyi nganyi yapvo. Pvenge apvo ngarishukuriyawo ze jitihadi zifanyiwao. Na wandru ikao ndo warekebishao masuala yanu, ukaya heni wakati zifanyishihao nganyi pvadzima ketsi djahale, wakati mna kaseti mrako pvitsa mezi mili, mezi miraru, inge mnderewe mna kaseti, nyi wandru ikao nganyi manga. Mradja wone eza parahani hasha, apvaha inu, heni wakati zadjuha ngamtsongo ziwona wakati ula uwo uwo, apvo kamtsi wadjeni. Na ndrongoo mada zinu kaya zinu ndrongoo zilo muhimu kaya mdjo kaiho mdo para mwaza telefoni mwuzisa. Ye be ndrini, ye bahe ndrini, ye wapve hadje, ye haha ntsi ndri, apvaha inu nganyi sawa nasi rilio pvanu. Ukaya ngaritsengo mwenesani izo riwonao. Epvenge yapvo lazima rishangiriye ndrongoo mada zinu. Mwenyezi Mungu anike jitihadi wandru ikao ndo wafanya ndrongoo zinu hunu. Mwenyezi Mungu pvanyu, Mwenyezi Mungu tsena wadja utsena yamnikeni nyinyi ze jitihadi ukaya mana rilo pvanu, ndapvo nyinyi mlo iho. Sha nge kamtsundjiya harumwa e page inu, ritsidjo lala, wakati djapvo ngaronesao ndopvi. Sha baanda heni wakati rabuwa ze page zahatru, nyoka pvadzima nasi, mrishangiriya, mwenesana ukaya nganyi ndasi, yapvo pvatsu sisi ngasi ndanyi, lazima heni zidjo kaya rifanye muhimu rido mnikanizo, kede mana ikao lazima makati yanu rimweneseni ukaya ngasi harumwa shuhuli ya Ummi Lher, nde mwinyi upanga ze ndrongoo zinu, ili yadje yapvosheye mdrume hahe, o Bakar Ali, mumdjuwao. Epvenge, donesa, mara saya no kaya, do mfureshani, nyandru ikao nyuri dunga, ngayo hangayo. Ukaya nyuri nikaze courage, nyuri nikaze courage, no kaya haki kweli ngamdungao. Epvenge yapvo lazima, do mshukuriyani, be kwa kana uhundra wakati, do mvumbwani mdzima ha mdzima, sha ngariamini ukaya nyontsi pia ngamonanao, ukaya hena mndru nguone mwananya, hena mndru ngusana ufanya ze commentaire, mlaluyana, apvo yo nde heri yahatru wasontsi pia. Epvenge yapvo pvatsu sisi, donesana ukaya, zinu ze jitihadi zahatru sisi rizifanye, ili rimweneseni ezi parahani hao. Ngayo hangayo. Ngayo hangayo, do shukuriya tsena ze ndrongoo zinu zido dumu, zido zidi, e masuala ukaya hamna petera peli, do kaya hale, mna kaseti, hako filme wapvo, nyandru ikao nganyi iho, nyi do zisa, epvanu kaseti ngiyo ndahupvi, ebe CD ngiyo ndahupvi. No ili hena mndru yasane, yarenge yaone, eze ndjema zahe mwananya, au ze ndjema za mdjomba, au ze ndjema za zuki, au ze ndjema zahe mwananya, mwanamshe, izo ntsi pia, wakati wa hale, Mwenyezi Mungu hadjaaliya, e masuala yanu yadja. Pvanu nyinyi mnyatra nvu, mnyatra nvu, yapvo pvatsu lazima pvatsu sisi hunu, pvatsu sisi hunu, rindje nvu, ili ritsi pvenye. E dhahabu iyo riono, ngariono mara sa tsena kaya ngiyo muhimu, hena mndru yawone, nde dhahabu. Pvanu pake tsukana mba ntsohole buhari. Matsole. Pvanu ntsohole yoyo za husuda. We tahakima. Ai tahakima. We tahakika hando uone. Basi ile tahakima mahunu mdjini Ndzauzi. Itso handzima. Eze rimvote, ha? Nyanu mle marko mvote ne? Basi sasa mvote. Marahaba. Yade dhahabu, ikaho yo baliwa ikazwa pvanu, nyanu mlo iho, mtsidjo djishangaza. Sheleye wa koja nyumeni. Au hali mrambo na ukaya ndezidjiriwa pvaha inu. Yapvo zinu pia hutsaha owabakisha wadje kufanya zinu, wadjipanga ndo, aka mwana wena mazango zendao. Mwana mazango zendao, mratsi ke mdjeni kapvala mindja kaudjuwa. Mratsi ambe yuzu kakata kaudjuwa, mana nguziwono. Hali mraka hushiya, apvaha nyi ngamonao. Epvenge ye, nde namna ikao nde heli ze ndrongoo zendao, apvo, donesana ukaya watukufu. Ze ndrongoo katsupvunguza, ngazendjezao. Ze ndrongoo katsupvunguza, ngazendjezao. Ngazendjezao, randzi ye zana, randzi ze mali, randzi ze activités, ze ndrongoo pia, ngatsengo endjeziha, sha kazitsupvunguziha. Epvenge yapvo ndo tsonesana ukaya, haina mndru udjo kutsaha yafanye ze ndrongoo zinu, wadora mbuwa, yatsike mdjini. Ikaya hende ngazo afanye, natsobuwe marko mdjo parisa, yaone izo ikao ndezipvehwao, ukaya, Hena mndru ngebidi yadjipange ndro, yadjipange ndro, akaya inu tsi hadisi ilo nyangu hata. Sha lazima ike nyangu, hamana inu ngarizandzao. Hene marongo mrazandzao zoka nyangu. Nge yapvo lazima rimwoneseni heli ilo. Yapvo. Apvaha inu mkini kezi ndu sasa la pia. Ngamtsengeleyo ni raha, ndja filme levao, tsi kwandza mlihentsi randzi. Raha. Zendrongo pia zifilmewa, bali levao linu. Levao linu raha kadja filmewa. Na pvo le trajet ketsi ndji. Au. Ewa, ila ndji au. Mpurera hata Limoges ya juu. Mpurera hata Limoges. Yapvo kweli e trajet ketsi nyangu. Yapvo e trajet ketsi nyangu. Wadzadze mabubutsa wawo. Alhamdulillah, mabubutsa anu. Yapvo mbote. Mbote. Zintabwa. Wadzadze, wadjora ya wanasina wahana nguo, mana wanu ngo wangu. Wanu. Ehe, ni wadzadze. Ni wadzadze. Nao bwana Nyasalo Maore, kamonao, Farantsa. Apvaha inu, wadzadze ngwendao no rwaya izindru, yapvo bila shaka bana ngwendao no rwaya izindru, apvo mimi ngamdjo lana uroha pvanu, harumwa ipage, ili ridjihundre za djuo, hawalindia, ikanga makalima iho, ujeri adunge, epvenge ndetsona sana ukaya msamdungu ye zindru, mone zindru zontsi pia, apvaha inu wadzadze ngwendao no rwaya, ili waraye. Doni saka e trajet ketsi ntsashi akaya ngasi hunu Mpurera harumwa hunu ze hamwa ze likoli. Shelinyi mwadiwaza, paka ngarwaswilio ye Limoges ya juu. Yapvo Limoges ya juu, yo ngiyo hule kabisa, apvo ye trajet ngiyo indji kabisa. Akaya na pvo zinu ngizo zindji rahanu wadzadze. Mkini wafanye tour ya pvili, au pvake renforcement ya wandrao ni wasihe, sha walo pvanu, ngamwono hama ngwa washashi rahana zindru. Epvenge apvo ngarimlahaoni harumwa upande pvanu mimi niliyo pvanu. Nihumshukurieni, nihumshukurieni. Eshwa ngamweze commentaire kayani tsirohe. Yo demande ya hanyu, yo demande ya hanyu. Apvo yo haki, kaya mdemande ukaya ritsirohe. Ridunge omndru hali inu hata riwaswili. Epvenge apvo, e trajet ketsi nyangu sha, apvo bila shaka, lazima o wadzadze, niwone namna ikao nde hili waraya wezindru, ili hawabalia, apvo ndo wabalia, ni profite tsena mbapvi mwone wo mdji, profite mbapvi mwone wo mdji. Apvo apvaha inu, ngamdjo dunga wadzadze wanu hali inu hata rihe Limoges. Mprofite mbapvi, mwone namna. Zanu ngu, apvo, inu nde trajet yahe, apvo tsa wala wandja pvala. Ngwadza bweni lazima ni filme akawe mndru muhimu. Ehe. Yapvo apvaha inu, karitsungo dungana mi nanyi hali inu. Ini msamlo yapvo. Hata riwaswili mbapvi, kaya ze ndrongoo zikantsi ndro. Ngaridjo ka pvadzima nanyi, eka ngiyo kaya rirohe, ngaridjo roha sha. Apvo apvaha woyi mna profi mtiti, mwone mbapvi, wo mdji mana muhumo wona. Voilà, nous sommes à Nzauze, Marekani. Sasa. Oui, Maoka. C'est bon. Fil janna, insha Allah. Sha nde djo hufa. Sha kamtsuheza. Ha? Ah, tsidjuwa. Wapvaha inu, waprofite mbapvi, rione mbapvi namna ikao de heli omdji ulio. Wahumwona mbapvi, ngwadjo rambua mbapvi, ukaya djimlo iho. Shuru. Ola mutru bo mama hahe nda komba kareni hazihundru wabaki. Ah oui, oui, mama Fufu. Mama Fufu. Ngarimwenesani le bangwe la mradjuba, ngodjo kanyi mloma ngamhumuliona. Hayi. Ndo kapitali. Mrambono kaya e trajet ketsi nshashi hata, sha wadjaze ngwa essayer yo, ladhima wafanye, kwatsina choix. Kwatsina choix, ladhima wazirwaye. Marahaba, na zile ngwadjuwao. Na zile ngwadjuwao. Nge apvo madina mnika hunga munao. Masha Allah. Pvandzi ndo wakati kaoreni na uroha harumwa omraya wa Limoges, ayi, pardon, wa Mpurera. Apvaha inu, biseye hene mdzima dasi hasa ngurambuo, hikao ndiho rilio. Nge apvo apvaha inu, hena mndru ngudjo sana rambu na ukaya. Amunene mna kawa dehe bizingo apvaha zabadili hambapvi. Ukaya tsena, e trajet ketsi shashi. Yo intsi sha wadzadze ngwasumeyo. Apvo déjà ngapvo mna groupe tsaile kawo intrendeya. Ngami obligé ni sana hata nitrende ili ndera lahiki. Nge apvaha inu, risanga ndapvo waswili harumwa i Paris, yo heya Limoges. Sha ndo tsoka uhamba pvi tsena, mwone iho ralaya. Ingoja kiruje. Je. Baba. Ngapvo lo iho wandjao. Tsidiwaza leo, inshallah. Msamihi ba karibu masuala kabla. Tsi de émission sha. Ni mwana wa Shilanga Habu. Ngapvo wa Mijahi Mwalimu. Ngapvo wa Pirate. Wado wa mwisho hula Sada. Ngapvo Ndungo ndo mbwani. Apvaha inu. Sari waswili Limoges. Sari waswili Limoges. Danton. Bien, ngapvo sari waswili Limoges. Sande na njia. Harumwa. Apvo lo iho. Wamondo la katemisa. Faraha. Oh. Voilà. Shihaya shanso hudja. Sa inu pvaha msanga mwana le trengwe. Hunu ndiho raka waswili. Hunu ndiho raka waswili. Idi. Hunu ndiho raka waswili. Pvahanu ngamwona watetsa wanu. Wandru wakazana sha ngapvo hule. Abo risali timizi. Ngapvamba ina tafesa na mdogo zili timizi. Sote twani kugira watu hauke. Rini manu pesa. Hawilisiwa. Hana dafu yayo yo mararu. Hawesi nyei zo mfukare. Sha warambiana ukaya ngapvo mitika ngiyo ko. Okay. Mana rangu ka entsi ya Mbadjini warihimisa, entsi ya Mitsamihuli warihimisa, entsi ya Ikwaku warihimisa. Mali na mika wanga mwishiyawo, yorongo uwo. Uwo katsunipasa mimi nimweneseni ye, hukaya uwo ngena mndru spécial kawo, uwo neso. Sha mimi spécial hangu, nimweneseni wanu wadzadze kawo ndo wara izindru. Sheleka mshauli dji, mratele juzi seba no cameraman katsurekeze rongo, yandzo ishiye ze discours izo, na ndjiye harumwa ye numéro 2, udjo parisa ze habari izo, ye mkalimani wambo. Mimi ya hangu, tsikabili uhusu zindru zinu, mzidunge pasapa, mtsipvenye hata. Zo nde za hangu mimi. Ama upande wa heze discours ka mzishao izo, ze mkalimani, mndru ngudjo ndjamba djine yeshiliye, ezamba wo iho. Sha, mimi zangu ndo nesa na ukaye miadi, nimweneseni zindru, namna ikao ndeheli wandru wa zirwa ya wakahudja, wasa wawaswili hunu, wa bibi hunu bwana harusi, Bakar, yo démission yangu mimi, nizidunge ngayo ha ngayo, ama ezadunga yapvo izo, ze makalima izo za numéro 2. Yejiliano yedira. Magarto hamba no communiqué dira yinu. Sanga to mpungu. Rele wano kendi re ane oyo remwe kazi. Narifikiri inu. Leo tsi handani. Nimekuwa carburant tena jana kale. Mwinyi wa mlamani, upande mlala mzamana. Nabo singa tanga amjo hu, amjo reje hu, na, mana hu. Yapvo, mwarekao samuna pvaha, mwarekao salama solution, na ukaya hundru mwarekao ndiho yezindru zakawaswili. Amwanu sinda kangala na dele trengwe dahoni. Nge wandru wanu wandikao wende na wa yezindru, ili wadje wazihentsi pvanu. Yapvo bien sûr, raha kazidjatimu, au baada kazidjatimu, au mkini wadzadze raha kwa kwandisa yeze discours zahao. Pvenge apvo ngamdjo hende na utsaha samaha. Dakika ngapvi, dakika ngapvi haka ngapvodjuwa. Wadja utsena ili mstahamili, na mstahamili wakaya heni wakati eze discours zaho wazade djo kwandisa, ngamdjo rudisa na ndjiye ha marasaya, ili mweneseni. Sha pvenge baada tsika humstehini. Ili mweneseni ho rakaya, ni ho rakahudja. Apvo pvaha inu, ngamdjo nisamihi ni rohe. Harumwa image, nilindiye, iketso kaya wadzadze ngona discours zahao, wakati ula ngamdjo dje ha marasaya, ama, ketso mfereshani, nimbeshileni marahaba mendji, ngamdjo kao sana tamstamili, mnidungu. Rangu ndo mahala nakaya hata wasili pvanu. Yapvo na mprofite mbapvi mdjie harumwa e numéro 2. Mshiliye upande wahe wandrwaume. Ndo tsundjia, ikaya e numéro 1 indjia. Eka kadja wahi izo, baraba Mungu, en tout cas, hena djikufundisha pvanu, kamna urate hata ngati mwanisaniso. Marahaba.